Noswaith dda i chi gyd, a croeso i'r sesiwn fyw yma heno. Hwn yw'r sesiwn ola yng nghyfres yr sesiynau lefel A Carlam Cymru am eleni. Felly, brif nod heno yw i dynnu popeth at ei gilydd, at gyfnerthu cwbl o bethau ni wedi wneud yn y sesiynau cynt. Felly, byddai'n mynd yn gyntaf a byddai yn ail mynd trwyddo rhai o'r bethau o'n ni wedi wneud. Cofiwch mae'r sesiynau yna ar-lein i chi, yr adnoddau ar gael. A wedyn bydd Dyfed, byddai'n trosglwyddo i Dyfed a bydd e'n crynhoi y sesiynau mae fe wedi wneud hefyd. Felly, croeso chi gyd. Felly, fi wedi bod yn ffocysu ar uned ymhapur 3. Felly, poblogaethau ac ecosystemau. A mae 4 rhan i ro'n i raddau, a fi jyst wedi ffocysu ar 2 ran yn benodol. So, os chi'n cofio, fi wedi bod yn ffocysu ar olyniaeth, so succession, a wedyn nes i dewis edrych ar cylchrediad maetholion. Felly, heno o'n i'n meddwl ai trwyddo rai o'r brif bethau o hwn eto, ac yna, fi wedi tynnu mas rhai cwestiynau a rhai felly technegau arholiad i chi. Fi wedi sylwi wrth pori trwy cwestiynau cylchrediad maetholion sydd mwy boblogaidd ac yn ymddangos yn fwy o'r papurau. Gyda'r cylchred nitrogen yn ymddangos tipyn fwy na'r cylchred carbon. Felly, mae eisiau chi falle cadw hwnna mewn golwg. Ond olyniaeth, mae olyniaeth jyst yn dod mewn o bryd i gilydd mewn i'r papurau. Mae eisiau chi gwybod y termau ac yn y blaen. Felly, os na i jyst tynnu sylw chi at rai o'r bethau. Felly, yn y sesiwn diwetha, dangoses i rhain sydd ar gael i helpu chi gyda'r adolygu. Felly, ar y dudalen yma, mae sôn am yr gylchred carbon. Felly, dyle chi ddod ar draws hwn yn tygau, yn sicr falle wrth astudio cemeg, neu os ych chi wedi gwneud gwyddoniaeth triphlyg gwneud biol. Felly, rhai o'r brif bethau sydd yma, so just to y bwyslais yma ar dadalfynyddion, so decomposers sef bacteria a ffwng ni. So maen nhw, dy'r un y gwyddor bob tro. So falle bod e'n werth i chi lawrlwytho hwn. Fi wedi cropio fe bach i roi fe yn y PowerPoint heno. So sôn bod nhw yn bennaf yn helpu pydru a dadalfennu pethau sydd wedi marw. Autotrophs, bod nhw'n defnyddio egni o'r golau haul a trawsnewid wedyn. Yn sôn o dadfynyddion yn trawsnewid moleciwlau organig i rai anorganig wedyn, a bod nhw'n chwarae rôl bwysig tu hwnt yn ailgylchu maeth. Ar y gwylod fan hyn, yn y canol, mae'r brif brosesau yr gylchred carbon, so bod nhw'n cymryd mewn CO2 drwy photosynthesis. A fi wastad i weid nawr wrthoch chi i adnabod yn gyntaf le mae'r CO2, a wedyn yr seith na'r arrow sydd yn dod allan i'r planhigion sydd wastad yn dangos y broses o photosynthesis. Resbiradaeth, os na i jyst newid lliw falle, resbiradaeth hefyd yn rôl bwysig. So maen nhw, unrhyw beth byw yn resbiradu ac yn rhyddhau, so os na i jyst dangos jyst fan hyn yn gloi, yn rhyddhau CO2 nôl mewn yr atmosffer. Cofiwch bod yr bacteria a'r ffwng hefyd yn organebau byw, felly maen nhw hefyd yn resbiradu. Hylosgiad yn effaith falle negyddol, i ni'n cael ar yr gylchred hyn o bryd trwy losgi tynwyddau ffosil, megis glo neu olew, a i ni yn sicr yn cyfrannu tipyn tuag at hwn, a wedyn bod y dadalfynyddion yn resbiradu hefyd. So fan hyn bydden nhw yn bodoli yn torri lawr y gweddillion marwol. Nes i tynnu sylw chi at eich ôl troed carbon, so cyfanswm CO2 sy'n cael ei ryddhau gan unigolyn, cynnyrch neu wasanaeth dros gyfnod y flwyddyn. A fan hyn mae fe jyst yn crynhoi beth yw effaith negyddol ni ar y gylchred carbon. Ar y gwylod, beth sydd fan hyn yw mae'r pethau hyn yn effeithio ar dadalfynnu, so tymheredd. Mae'n arafach pan mae'n oer. Mae hyn yn effeithio ar yr enzymau sy'n bresennol. pH, pan mae'n acidic,
mae fe'n arafach, ac argaeledd ocsigen. So to, mae'r broses i gyd yn arafu os fydd llai o ocsigen ar gael. OK, nesa, yr un fel wedes i sy'n ymddangos mwyaf yn papurau yw'r gylchred nitrogen. So eto, mae eisiau chi adnabod le mae nitrogen yn yr aer, ac yna ceisio adnabod bethau bwysig. So falle le mae'r ionau ammonium, le mae'r planhigion, OK, a le wedyn bod y nitride, a'r ionau ammonium yn cael ei amsugno wedyn trwy'r gwreiddiau'r planhigion. Mae eisiau bod chi'n ymwybodol o'r bacteria. So nes i sôn, so edrychwch nôl ar Nitrosomonas, Nitrobacter, sydd yn lwm gyda nitreiddio, yn trawsnewid ionau ammonium i nitride a wedyn nitride i nitrad, gan Nitrobacter. Mae eisiau chi gwybod bacteria sefydlogi. So Azotobacter yn byw yn rhydd yn y pridd, a wedyn rhizobium yn gwreidd gnepynnau. So'r nodules sydd yn bresennol cydlysiau. A cofiwch bod yna yn gyd berthynas symbiotig. So mae lot o eirfa fan hyn sydd falle wedi ymddangos yn yr unedau am mlwyddyn 12. Bacteria dad nitreiddio. Trawsnewid nitrad yn nôl i nitrogen wedyn. So mae hwn yn rhywbeth anaminol ni ddim moyn i ddigwydd, a mae hwn yw'r arrow wastad, so ni'n gallu gweld fan hyn pan mae fe'n mynd nôl mewn i'r atmosffer. So mae hwn yn rhywbeth ni ddim moyn i ddigwydd. Lawr yr ochrau, mae da ni fan hyn sôn am dad nitreiddiad, a mae'n bennaf yn digwydd yn pridd ddirlawn, so saturated, sydd yn prin o ocsigen. Felly na pam mae ffermwyr yn ceisio aredig i cyflwyno'r ocsigen na nôl i'r pridd mwyn stopo fe rhag mynd yn rhy ddirlawn fel petai. Ar yr ochr wedyn, mae dyn ni sôn am eutrophigedd a'r effaith falle negyddol yr gylchred nitrogen ar organebau ac yn y blaen. A wedyn lawr yr ochr hyn, to mae da ni sôn am rhizobium, mae'r codlysau, mae da ni sôn am pam, beth yw pwysigrwydd falle, nitradau i anifeilion a phlanhigion, a'r ffaith bod angen nitrogen i adeiladu asidau amino ac i adeiladu proteinau ar gyfer nucleotidau ac yna ar gyfer chlorophyll. So nes i sôn fyd yn un o'r sesiynau am olyniaeth, felly mae lot o eirfa fan hyn mae eisiau i chi cofio, so bydd falle bod nhw yn recall i raddau, so mae dyn ni pethau fel olyniaeth gynradd, pan mae graig noeth neu graig foel yn gael ei bod organebau'n cael ei gyflwyno yn am y tro cyntaf. Mae eisiau chi gwybod am cymuned uchafbwynt, so pan mae'r gymuned wedi sefydlogi ei hun, a wedyn yr gymuned uchafbwynt does dim newid pellach i raddau. Hwn yw yr terfyn. Mae eisiau wedyn bod chi yn gallu esbonio, so mae'r llun hyn, nes i cynnwys y llun hyn yn y gyflwyniad nes i yn gynt. Byn hyn, fi jyst yn meddwl fan hyn o ran y gwaith ymarferol, yn sicr bydd y rhannau yma yn helpu chi tipyn gyda'r papur 1.5 sydd ar gorwel nawr ym mis Mai. Mae fe'n sôn am hap samplu, mae fe'n sôn am trawslunio, mae fe'n sôn am mesur, a mae lot o bethau ddefnyddio fan hyn o ran asesiad risg. Fi wedi gweld yn rhai o'r gwestiynau 1.5 os ych chi'n cymryd sample o rhyw blanhigyn benodol, neu os ydych chi'n mynd ar lan y môr, os ych chi'n gweithio'n agos gydag pryfed ac yn y blaen, pa fath o bethau allwch chi, pa fath o beryglon sydd yno, a sut allwch chi falle lleihau wedyn yr risg. So fi jyst yn gweld pethau fan hyn, bod chi yn gwisgo ymludydd pryfed, so insect repellent, os ymodau llithrig, bod chi yn cerdded, bod chi'n gwisgo esgidiau addas, a os yw'r tywydd yn twym, bod chi yn gwisgo eli haul ac yn y blaen. So, byddwn ni'n weid yn sicr defnyddio synwyr cyffredin. Okay.
Felly be fi wedi tynnu mewn i'r sesiwn heno yw rhai gwestiynau sydd wedi ymddangos yn y papurau sydd wedi bod yn y blynyddoedd diwetha. So fan hyn oedd, mae llun yn dangos y gylchred carbon sydd yn cael ei effeithio gan weithgarwch ddynol. Mae'r seithau'n cynrychioli prosesau sy'n trosglwyddo carbon i un ffurf i'r llall. Sa'n gwybod pam, ond fi wedi rhoi'r un, so anwybyddwch hwn. Edrychwch ar hyn, mae'r un gwestiwn jyst wedi ddangos dwywaith. So fan hyn, mae proses W yn cynnwys sefydlogi carbon mewn planhigion gwyrdd. Enwch y dau adweithu sy'n cymryd rhan o'r broses hon a'r enzym sy'n catalyddu'r broses. Meddyliwch fan hyn, falle bod nhw'n cymryd bach o amser a mae eisiau chi ystyried fan hyn photosynthesis, so falle bod yna bach o cliw i chi. Wedyn, labelwch un o seithau ag X i dangos broses sy'n cynnwys microorganebau. Felly fel dwedes yn gynt, microorganebau yw ein bacteria a ffwng. A wedyn beth yw rôl y microorganebau yn y broses yma. A wedyn, ychwanegwch 7 wedi labelu C at y llun eto i gynrychioli trosglwyddo carbon o gelyniad i weithgarwch ddynol. Felly, na rhoi jyst bach o amser i chi prosesu hwn a a'i trwyddo falle rhai o'r brif bethau gyda chi wedyn. Okay. Os a'r un gyntaf, proses W, y sefydlogi carbon. So, dylech chi falle meddwl fan i weid, sefydlogi carbon, y carbon fixation sydd yn digwydd yn yr chylchred Calvin, y Calvin cycle gyda photosynthesis. So'r ateb fan hyn, yr adweithyddion oedd ribulose bisphosphad, sef, os chi'n cofio, 5 carbon yn sefydlogi ei hun gyda, cael ei cysefydlogi, gyda carbon dioxide gan yr enzym rubisco. Felly, mae eisiau chi meddwl, pidwch falle meddwl am yr unedau'r standalones, mae eisiau chi treial cysylltu nhw gyd gyda'i gilydd. Wedyn, mae eisiau chi rhoi X i dangos broses sydd yn gynrychioli microorganebau. So falle bod chi'n gallu sylwedd fan hyn, right, dyma le mae'r planhigion ac anifeiliaid marw. Felly fan hyn, yr X yn mynd ar hwnna ac ar hwnna wedyn. So na le mae'r broses o dadalfennu. Sydd yn arwain fi mewn i'r cwestiwn nesaf. Esboniwch beth yw rôl microorganebau yn y broses yma. So mae microbau, yr bacteria ffwng yn pydru, yn dadalfennu, yn torri lawr yr planhigion ac anifeiliaid sydd wedi marw. A ie, yr ffaith bod chi wedi defnyddio'r gair na dadalfynyddion yn bwysig wedyn. So ychwanegwch wedyn, mae rhaid chi rhoi 7 arrow a labelu fe'n C i gynrychioli trosglwyddo carbon i weithgarwch ddynol. Felly, gobeithio fan hyn chi'n gallu gweld yn y bocs ar y gwylod, dyma'r tynwyddau ffosil. Felly oedd eisiau arrow yn mynd fan hyn, mewn i carbon dioxide, a oedd eisiau bod chi yn labelu fe yn C. Okay. Dyma sant gwahanol, felly fel chi'n gallu gweld oedd cwestiwn 9 marc. Mae'r ein yn bwysig tu hwnt ac yn sicr yn gallu dylanwadu eich raddau yn pen draw. Felly mae'n dangos fan hyn, mae effaith arfer amaethyddol dwys, intensive farming, yn cael ei ddangos o'r awyr yn llun 7.1, so mae fe'n dangos blwm algaidd yn y Mississippi. A wedyn llun 2, mae fe'n dangos parthau marw, aquatic dead zones a dros y byd. So mae'n dangos nhw fel cylchoedd. Wedyn 7.3 yn dangos canlyniad arbrawf i addasu gynnynau planhigion sydd ddim yn gynhyrchu gwreidd gnepynnau. Os chi'n cofio, yn y gwreidd gnepynnau mae rhizobion sydd yn sefydlogi nitrogen syth o'r aer. So fan hyn, y gwreiddiau planhigyn a'i gynnynau'n wedi addasu. A fan hyn, planhigion gwyllt a rhai wedi addasu'n yn unol wedi tyfu mewn cyfrwng heb lawer o nitradau. Fi'n gwybod mae dyfer wedi dweud hyn yn sesiwn gyda blwyddyn 12 hyn, ond ie, fi ffili pwysleisio gymaint fyd. Mae eisiau chi ateb, please, yr gwestiynau hyn mewn 3 rhan. A mae rhaid i chi cyfeirio at y 3 rhan mwyn cael fynediad at y band top fel petai. Felly, yr band
6 i 9 marc. Felly fan hyn, byddwn ni'n disgwyl bod chi yn y rhan gyntaf yn disgrifio, esbonio yr arfer amaethyddol a sut mae yna wedi achosi llun 7.1 a 7.2. Felly fan hyn, byddech chi'n mynd lawr yr trywydd o nitradau yn rhedeg mewn i afonydd y dŵr, yn achosi'r blwm algaidd fel sydd yn 7.1, a beth maen nhw'n wedyn yn neud yw rhwystro'r gorau haul rhag cyrraedd yr planhigion is. Maen nhw'n marw oherwydd y diffyg haul a'r ffaith bod nhw'n methu ffotosyntheiddio bacteria'n daderfennu. Maen nhw'n defnyddio'r ocsigen sydd yn lleihau cynnwys yr ocsigen yn y dŵr ac yna yn achosi bysgod ac organebau arall y dŵr i farw. So na'r rhan un, a byddwn ni'n disgwyl bod yna'n eitha gryno ac yn eitha eglur a glir i raddau i'r pwy bynnag sy'n darllen yr ateb yma. Wedyn, mae dyn ni ganlyniadau'r arbrawf. So fan hyn 7.3. So please, peidiwch anwybyddu'r ffaith fyd bod yr wybodaeth yna i chi. So'r gwreidd gnepynnau, so sylwch fan hyn, mae rai sydd gyda'r gwreidd gnepynnau wedi tyfu'n well, a rai sydd wedi addasu yn ynol, maen nhw'n cynnwys y rhizobium. Mae fel lawr yn y cynllun marcodd eisiau cyfeirio at symbiosis fan hyn, so'r gyd berthynas na rhwng rhizobium a'r planhigyn. A beth maen nhw'n neud yw yn darparu nitradau neu ammoniwm i'r planhigyn. Peidiwch gorfeddwl fyd mae rhaid chi ysgrifennu lot. So os chi wedi cyfeirio at y beth yna, peidiwch ysgrifennu chwaith a cynnwys bethau sydd ddim yn berthnasol i'r cwestiwn. A'r trydydd rhan, so fan hyn, sut byddai tyfu cnydau a gynnau wedi addasu yn gallu lleihau'r effaith amgylchyddol mae amaeth dwys yn cael yr amgylchedd. Felly, os i ni'n tyfu mwy o blanhigion gyda nodau, bydd angen llai o wrtaith arno ni, so bydd angen llai o fertiliser, bydd llai o flwm algaidd yn datblygu dros y byd, felly bydd llai wedyn o'r parthau marw dyfrol yma sydd yn y pen draw yn gynyddu wedyn yr bioamrywiaeth. Felly, dyna ni heno wrtho fi. Felly fi wedi crynhoi fyna jyst yn gyflym yr gylchred nitrogen, yr olyniaeth. Gyda'r gylchred nitrogen, y prif tips fi'n gallu rhoi i chi raddau yw i gwybod eich bacteria, gwybod y bedwar broses yn fanwl, a bod chi'n gallu esbonio beth yw rôl yr bacteria ym mhob un, bod chi yn cofio am y gwreidd gnepynnau a'r effaith negyddol wedyn. Peidiwch anghofio am y gylchred carbon, peidiwch jyst meddwl, o, so na, mae'n i dod lan. Na, mae rhaid chi dysgu bopeth, a wedyn cofiwch am olyniaeth. Felly diolch chi am eich gwrandawiad. Yna i pasio chi mlaen nawr i Dyfed. Felly yna i jyst cau hwn lawr, a wedyn yna i pasio chi mlaen i Dyfed sydd yn mynd i gwneud yr ail sesiwn. Felly diolch i chi am eich gwrandawiad, pas capus. Cofiwch adolygu hwyl am y tro. OK, draw i ti, Dyfed. Diolch, Gemma. OK, right, so dod o fi fyny. Angen mynd i share. So dwi angen yr gwaith yma ar atgenhedlu planhigion. Dwi'n siŵr, iawn. So mae'n edrych nhw, reit. Gemma, chi'n medru clywed fi? Ydw, fi chi clywed, fi chi gweld popeth. Ie, brilliant, draw i ti. OK. Right, OK, hwn di'r rhan olaf o'r sesiynau yma. Be dwi am wneud hen yma ydy jyst rhoi cronodiad eitha byr o beth ni wedi gwneud yn yr gwaith ar atgenhedlu planhigion. Wastad dwi'n ffeindio, mae pawb yn excited am anifeiliaid, unrhyw beth i wneud efo anifeiliaid, mae pawb yn hoffi, unrhyw beth pan fo'n dod at planhigion am ryw reswm mae pawb yn rhyw switcho ffwrdd. Ond mae yna gymaint o bethau diddorol am ffordd mae planhigion yn gwneud pethau. Ond, ar y llaw arall, mae yna lawer o'r pethau yn atgenhedlu fan hyn oedd yn themau oedd yn debyg i beth oedd yn digwydd mewn anifeiliaid. Rwan, i gychwyn hefo, dyma ydy y peth cyntaf i'w gofio am atgenhedlu mewn planhigion. Yr peth cyntaf ydy peillio, bod
peillio di symud paill o stigma i anther. Fel arfer, blodyn ar blanhigyn arall o'r un rhywogaeth. So dyma ydy holl pwrpas y blodyn, bod o'n medru galluogi'r paill symud. Rwan, mae hyn medru cael ei wneud mewn dwy ffordd. Mae y peillio medru cael ei wneud mewn pryfed, cael ei wneud gan bryfed, neu mae medru cael ei wneud gan y gwynt. Rwan, rhain ydy'r blodau mawr amlwg da ni'n gweld gyda'r petalau mawr lliwgar. Ac rhain, pan da ni'n edrych ar blodau, hein ydy'r rhai da ni yn natur meddwl amdano nhw fel blodau. Mae gen nhw yr anthers yn fyr ac o fewn yr... mae gen nhw'r briger yn fyr o fewn yr blodyn. Mae'r anthers ar y pennau wedi cael eu tycio mewn. Mae gen ni yr petalau mawr showy sydd fel rhyw fath o ryw advert ar gyfer yr pryfed, ar gyfer y planhigyn. Wedyn gen ni'r stigma yn fan hyn, ein eitha byr ac o fewn yr planhigyn. Pan da ni'n edrych ar peillio gan wynt, da ni'n dod ar draws blodau tebyg i hyn. Does na ddim petalau. Does na ddim byd rili at hynny unrhyw beth oherwydd does dim angen at hynny y gwynt. Mae'r gwynt yn mynd i wneud i'w bethau anyway. Does dim angen dim byd i ddenu fo. Mae gennym ni stigmas yn bluog a maen nhw'n sticio allan o'r blodyn. Mae yr anthers hefyd yn hongian allan o'r blodyn. Rwan, un o'r pethau sydd yn digwydd ydy mae'r paill yn cael i'w cario gan y gwynt a beth sydd yn digwydd fan hyn ydy newch chi weld yr blodau yma o gwmpas cyn y dail fod wedi i'w ffurfio ar yr planhigion. So hein ydy'r blodau da ni'n mynd i fod wedi gweld ar y planhigion am yr wythnosau falle misoedd dwythaf. Right, so pethau sydd yn bwysig yn wahanol. Y petalau yn gyntaf, mawr mewn blodau sydd yn cael i'w peillio gan pryfed, so mawr, y rhai pryfed, bach ac mwy na thebyg ddim yna o gwbl ac yn ddilyw yn yr rhai sydd yn cael i'w peillio gan y gwynt. Mae'r anther a'r stigma yn wahanol. Ac yr un arall sydd yna hawdd anghofio amdano fo ydy'r neithdarle. Does na ddim neithdarle mewn blodau sydd yn cael eu peillio gan wynt. Does dim angen oherwydd does dim angen denu y pryfed. Yr unig reswm bod yr blodau yma yn lliwgar ac arogol neis ydy fel advert, fel ddeud wrth yr pryfed bod yna fwyd, bod yna dŵr a siwgr i'w gael yn neithdar lawr fan hyn, a dyna di'r rheswm pan bod y pryfed yn mynd i'w gwthio i ffordd i mewn yna. Right, so datblygiad y paill. Rwan, mae'r paill yn cael i'w ffurfio yn yr anther sydd yn ganddo fo 4 coden paill. So mae hwn yn lun sydd yn cael i'w ddefnyddio yn aml iawn mewn cwestiynau arholiad, mewn cwestiynau uned 5, a beth chi'n gweld fan hyn ydy mae gennych chi yr 4 siambr, coden paill ar gyfer ffurfio y paill. Mae gennym ni yr mannau dysochiad fan hyn, dyma lle mae yr codonau paill yn mynd i agor fyny, so mae'r gronau paill yn mynd i medru dod allan o fan hyn. Mae gennym ni sopin vascular i gario dŵr ac maetholion i ffurfio y paill, so i mewn i'r anther yn fan hyn. Ac yn olaf, mae gennym ni hwn, haen ar mewn ein coden paill. Hwna di'r tapetum. Mae'n hoffi sôn am hwnna. Beth ydy job hwnna? Ac mae hwnna ar gyfer darparu maetholion. OK, so ffurfiant y paill. Mae y paill yn ffurfio o mamgell diploid. Mi wneith o ffurfio'r tetrad a mewn cwestiwn eitha diweddar, mi oedden nhw'n gofyn i chi, mi oedd yna llun. Dwi'n mwyn os ydi o dal yma, dwi wedi cael gwared ohono fo, ond mi oedd yna llun yn dangos y ffurfiant paill, ac yno fo, mi oedd gen fo 4 cell y tetrad, ac oedden nhw'n gofyn sut mae'r tetrad yn cael ei ffurfio, a beth nhw eisiau oedd meiosis. Mae meiosis yn mynd i ffurfio ein 4 cell ni fel hyn. Mae yr cnewyllyn, y cnewyllynau yn ffurfio yn fan hyn. Rwan, mae gennym ni mitosis. Rhan beth digwydd ydy, mae yr cnewyllyn yma yn haploid, ond mae o'n mynd i fynd drwy mitosis a mae gennym ni 2 cnewyllyn haploid.
So bod mitosis yn digwydd fan hyn, dydy o ddim yn dyblu yn nifer y gromosomau. Mae yna ddau cnewyllen yn cael ei ffurfio, a mae'r ddau yn haploid. Wedyn mae gennym ni wal yn tewychu. Hwn ydy ffordd mae'r gronyn paill yn mynd i fod yn edrych yn wahanol. So mae gen ni'r intyn ac exyn. Intyn really ddim llawer llawer am hwnna, ond mae'r exyn ydy rhan sydd yn edrych yn sculptured ar y tu allan, a hwnna sydd yn mynd i fod yn wahanol rhwng un gronyn paill a gronyn paill o rhywogaeth arall. Mae'r ddau cnewyllen rwan wedi datblygu i mewn i pa fath o gnewyllynau maen nhw'n mynd i fod. Un cnewyllen y tiwb, a mae'r llall yn mynd i fod yr cnewyllen cenhedlol, sef yr rhan grwaidd. Right, ohono fo. Hynny eto, datblygiad yr ofol fan hyn, chydig bach mwy cymhleth, ac beth sydd yn digwydd fan hyn ydy mae gennym ni yn ofol sydd yn mynd i ffurfio, right, o yn mamgell megaspor. Mae'r Nucellus, right, so mae gen ni'r ofol yn cynnwys mas o gelloedd o Nucellus sydd wedi cael ei amgylchynu gan y pilynau, a wedyn mae'r ofol yn cael i'w gludo, so mae gen i'r funicle yn sticio fo i wal yr ofari, a wedyn mae un cell o fewn y Nucellus o fewn fan hyn, mae un cell yn ffurfio cell mwy, sef y mamgell megaspor. Sori, natur rhoi llinell drwy hwnna. Rwan. Mae'r mamgell megaspor yn mynd drwy meiosis ac mae'n ffurfio 4 cell. Dyma nhw yn 4 cell ni. Hyn di 4 megaspor haploid. Rhan yn union fel oedd o yn digwydd yn Atgenhedlu dynol, mae 3 o'r rhain yn dirywio. So mae rhain yn dirywio. Y corff pegynol ydy be maen nhw'n ffurfio yn Atgenhedlu dynol. Yn fan hyn, maen nhw yn just dirywio. A mae beth sydd ar ôl yn mynd drwy mitosis 3 gwaith. Ac os dio yn mynd 3 gwaith, mae'n mynd o 1 cnewyllen, so 1 i 2 i 4 ac i 8. So mae gennym ni 8 cnewyllen haploid erbyn y diwedd. Sorry, not 8N, ond 8N. Right, so 8 cnewyllen haploid. Ac mae rhain wedyn yn ffurfio yn 3 cell antipod ar y top, so maen nhw yn tycio hynny i fyny fan hyn. Mae 2 o'r cnewellynnau yn ffurfio yr cnewellynnau pegynol, ac wedyn mae gen ni'n 2 synegid, ac mae gen ni wedyn yn gamet benywol. Pan ydych chi'n meddwl amdano fo, mae gen ni 1, 2, 3 cnewyllen sydd actually yn cael ei defnyddio. Mae'r 5 arall ddim really o unrhyw ddefnydd. Pam bod angen 3 mitosis, pam bod angen 8 cnewyllen, wel, dwi'n siŵr bod yna rhywun yn gwybod, ond da chi ddim angen gwybod, gyd sy'n rhaid i chi fod yn gwybod ydy, mae'n mynd drwy 3 mitosis, mae yna 8 cnewyllen, a dyma ydy'r 3 sydd actually gyda job. So y rhain yn fan hyn, hwnna, a hwnna ydy'r 3 sydd gyda swyddogaeth. So beth sy'n digwydd nesaf? Wel, unwaith eto, a ni sôn am peilliad fan hyn, right? Sef trosglwyddo gronynau paill. So mae'r paill rwan wedi cael ei trosglwyddo i stigma. Rwan, mae yna 2 fath o peilliad. Mae yna hynna'n peilliad. Rwan, bod hwn yn swnio fel bod pam fysa unrhyw flodyn yn hynna'n beillia, mae yna fanteision iddo fo. Ac un o'r prif bethau ydy wneith o cadw genonau yr un fath os ydy'r amgylchedd yn aros yn debyg. So mi wneith o cadw yr genonau neu cadw yr genotype yn eitha tebyg. Mae trawsbeilliad yn mynd i fod yn paill yn symud o anther un blodyn i stigma aeddfed blodyn arall. So mae o yn dweud fan hyn, right, be ni newydd ddweud. Rwan, mae trawsbeilliad yn rhoi mwy o amrywiaeth. Right? Ac mae hwn yn bwysig oherwydd mae o'n rhoi siawns uwch o oroesi yn yr amgylchedd. Rwan, mewn cwestiwn o'n i wedi bod yn edrych ar
arno fo'n eitha diweddar yr wythnos yma, dwi'n meddwl. Ar ni trafod hyn gyda fy dosbarth blwyddyn 13 fy hun. Ac oedden ni'n edrych ar gwestiwn ac oedden nhw'n gofyn beth ydy mantais trawsbeilliad ac y peth oedd mwy o amrywiaeth a siawns uwch o fedru goroesi yn yr amgylchedd. Yn wedi os ydy'r amgylchedd yn un sydd yn newid. Addasiadau, mae gennym ni fan hyn yr adeiledd blodyn afreolaidd, mae gennym ni pethau eraill, ond beth ydych chi'n gweld fan hyn ydy mae yr anthers ar yr un lefel ac ydy'r stigma i'r blodyn yma. So mae'r paill am trosglwyddo drosodd o'r blodyn yma i'r blodyn yma. Mae y stigma, yr blodyn yma, lawr ar un lefel ar stigmas yn y blodyn yma. So unwaith eto, paill yn mynd i fod yn medru trosglwyddo drosodd. So beth ydy hein ydy briallu, a mae un yn pinne llygadog a mae'r llall yn briger llygadog. Da chi'n gweld yr stigma yma yn sticio allan o top y blodyn yma, yn edrych o pen pin. Dyna pam byddai'n cael ei alw'n pin llygadog. Ac mae o i'w gael. Da chi ddim yn cael y blodau fel hyn ar ar un gwahanol, neu un planhigyn. Mi fydden nhw fel arfer ar planhigion gwahanol. Rwan, beth gen ni fan hyn ydy, mae gennym ni, right, yn 1690 cafodd yr planhigyn yma right, i'w gyflwyno. Rwan, beth sydd gennych chi fan hyn? O'n i'n hoffi'r cwestiwn yma oherwydd oedd o yn dod drosodd yr ffaith fod rwan, mi fysa hwn yn creu paill fysa yn 1n. Mae hwn yn creu paill sydd yn 2n, neu ofwm, so ni ddeud bod hwn yn ofal yn fan hyn, so mae hwnna di'r rhan benywol, hwn di'r rhan gyrwol, so hwnna di'r paill. A pan maen nhw'n cyfuno hefo'u gilydd, maen nhw'n cael rhywogaeth newydd. Rwan, dydy planhigion ddim yn ffysi. Da ni'n gwybod bod un chromosom extra i anifeiliaid yn cael effaith mawr. Da ni fod i gael 46 chromosom, os ydy gen ni 47, da ni'n cael syndrom neu Down syndrome. Mae yna syndromes eraill, rhai sydd yn mwy difrifol. Hwna di'r un sydd yn mwyaf cyffredin ac yr un mwyaf tebygol i oroesi ohono. Mae extra chromosom ychwanegol yn rhywbeth mae anifeiliaid ddim yn neud yn dda hefo fo. Mae planhigion ar y llaw arall, llawer mwy tough hefo'r math yma beth. Mae rhain yn fan hyn, mae hwn yn 4n, so mae nhw gyda dau set cyfan extra o chromosomau, a yn amlwg mae o'n cael dim problem hefo nhw. Rwan, beth sydd wedi digwydd fan hyn ydy, mae gennym ni planhigyn sydd yn triploid. Rwan, yr broblem hefo hyn ydy, mae hwn yn anffrwythlon, ac un o'r pethau oedden nhw'n gofyn ydy pam bod y planhigyn yma yn anffrwythlon. Ac yr prif reswm amdano fo ydy hyn. Dyma ni ein chromosomau homologaidd. Rwan, mae chromosomau homologaidd yn ystod meiosis 1 i fod i wahanu. O beth sy'n mynd i ddigwydd fan hyn ydy, mae 2 yn mynd i fynd i 1 pegwn o'r gell, a mae'r llall yn mynd i fynd i'r pegwn arall. Neu mae 2 yn mynd i fynd draw fan hyn ac 1 draw fan hyn. Ac mae hyn yn digwydd i pob un chromosom. Does gen i ddim just un set o chromosomau, mae gennym ni, ddim yn deud faint o chromosomau, ond mewn golygu mae pob un o'r rhain yn mynd i fynd. Mae 2 yn mynd i fynd i 1 a 1 yn mynd i fynd i'r llall. Ac da ni'n gorffen i fyny hefo sefyllfa lle bod paill ac ofolau, neu ofwms yn cael i'w ffurfio, fyddan nhw ddim yn medru ffrwythloni i'w gilydd oherwydd fydd yna'r nifer gwahanol o gromosomau ym mhob un ohonyn nhw yn y paill ac yn yr ofol. So mae hwn yn mynd drwy broses o ffurfio planhigion sydd yn ffrwythlon. Rwan, beth wedi digwydd fan hyn ydy, maen nhw'n gofyn i chi mewn cwestiwn, sut mae hyn wedi digwydd? A beth ydy o? Ydy mitosis, a felly mae'r copi o bob chromosom wedi cael i'w ffurfio, so copi ychwanegol, ac yn lle bod ni'n cael cytokinesis,
lle bod yr dau set chromosomau wedi cael eu gwahanu oddi wrth ei gilydd, does na ddim cytokinesis yn digwydd. A felly, mae'r dau set chromosomau wedi aros yn yr un cell, a felly mae wedi cynyddu yr nifer y chromosomau. So dyna be maen nhw yn dod, neu dyna be sydd yn achosi hynna. Right, ffrwythloniad dwbl, mynd drwy hwn yn eitha cyflym. Rhywbeth dwi wedi wneud hefo fy dosbarth fi, ac gymerodd y cwpl o weithiau i ni fynd drwy hwn. Rwan, peth bwysig fan hyn ydy, mae gen i'n gronyn paill, mae'r tiw paill, rwan, mae'r tiw paill wedi cael ei rheoli gan yr cnewellyn yma. Mae hwn yn gyfrifol am rheoli'r tiw paill ar gyfer ganonau, ar gyfer gwneud yr ensymau sydd yn angenrheidiol. A mae'n bwysig dangos y tiw paill yn dod i lawr drwy wal yr oferi. Dydy'r tiw paill ddim yn rhyw fynd i mewn i fan hyn, oherwydd does na ddim byd yn y rhan gwyn yma. Ac felly, be fysa'n digwydd yn fan hyn ydy, fysa na ddim adnoddau i'r tiwb fedru cael ei defnyddio i dyfu. Peth arall sy'n digwydd ydy, mae yr cnewellyn gyrwol yn rhannu yn ddau, a da ni'n cael beth sy'n cael ei alw'n ffrwythloniad dwbl. Mae un ohonyn nhw yn cyfuno gyda gamet benywol, a mae'r llall yn ffurfio yr endosperm triploid yn yr canol yn fan hyn. Ac beth sydd wedyn yn digwydd ydy mae bob un o'r gwahanol rhannau yn ffurfio i'w, neu yn medru newid i mewn i'w gwahanol bethau. So mae'r ofl yn mynd i fod yn y hedyn, mae'r pilonau yn ffurfio'r hadgroen, micropil yn ffurfio mandwll ar yr hadau, ac yn y blaen ac yn y blaen. Yr cynnwys yr oferi di'r ffrwyth, ond mur yr oferi ydy yr ffrwyth ei hun, neu mur y ffrwyth. Be di job ffrwythau? Wel, mae hein yn cael ei defnyddio i wasgaru. So, pwrpas yr ffrwyth ydy gwasgaru yr hadau. Mae hwn yn cael ei wneud gan anifeiliaid, so mae yna'n mynd i fwyta yr ffrwythau a felly pasio'r hadau a gwasgaru nhw fel yna, neu mae nhw'n mynd i ddefnyddio gwynt. Mae hyn yn lleihau cystadleuaeth ar ôl eginiad. So be mae'n golygu, gen ni ddim lot o blanhigion yn byw yn yr un lle. Enghreifftiau o wasgaru, fel ni'n deud. Hwn wastad y gwestiwn o'n i'n hoffi. Da ni'n gweld yn endosperm fan hyn, hwn di'n storfa fwyd ni, yr embryo yn cynyddu mewn maint. Ac beth sydd yn digwydd fan hyn ydy, mae'r cyfanswm y ddau yn lleihau. Rwan, dyla fod y ddau beth yma, hwn, yr endosperm ac yr embryo yn adio fyny i wneud y cyfanswm. A beth sydd yn digwydd ydy, wrth i yr embryo fynd yn fwy, yr endosperm fynd yn llai, mae cyfanswm y ddau ohonyn mynd yn llai. Ac y rheswm am hyn ydy un o gwastraff resbyradol ydy carbon dioxide. A gan fod gan carbon dioxide mas, dyna pa bod mas yr holl beth yn lleihau. Mi aron ni wedyn sôn am yr arbrawf yma lle da ni'n edrych ar egino, a da chi'n gweld fan hyn, mae gen i hedyn sydd wedi cael ei ferwi, ac mae'r starch ddim wedi cael ei torri lawr. Mae'r starch fan hyn wedi cael ei torri lawr gan enzym amylase, ac beth sy'n cael ei ffurfio ydy maltase, ond dyna pam da ni'n cael yr ardal clir. Mae gen i wedyn yn monocotyledons a dicotyledonau. A be na'n neud i, na i fynd ymlaen i hwn. Hwn oedd cwestiwn. Rwan, chi'n gweld fan hyn, 2018. Os da chi gyda nodiadau ar hadau a da chi'n meddwl, mae un yn OK. Os da chi eisiau gwybod yn union be maen nhw eisiau chi fod yn gwybod am eginiod, yr ddau fath o hadau, y rhai monocotyledon a dicotyledon, da chi yn edrych ar y cwestiwn yma. Dyma fo yn endosperm, so mae hwn yn hedyn monocotyledon, so hwn di'r monocot, hwn di'r dicot, oherwydd sydd ddim endosperm. Ac unwaith eto, nodwch ac esboniwch ar y modau, so hwnna di'n rhif 1 ni, dyna beth ni angen wneud. Disgrifiwch yr eginiad hedyn cneud fwnci, so hwnna ac y hedyn haidd, hwnna di'n trydydd un ni. So y 3 peth sydd yn angenrheidiol ydy dŵr, ocsigen a tymheredd addas.
Be mae'r dŵr yn wneud? Mae'n achosi'r cotyledonau chwyddo, hadroen feddalu, mae hefyd yn cludo sylweddau. Mae'r ocsigen yn cael ei defnyddio ar gyfer resbiradaeth, ac mae'r tymheredd addas yn cyflymu cyfradd treledu. Wastad yn un hawdd anghofio amdano fo, a wedyn cynyddu actifedd yr ensymau. Rwan, dwi'n ffeindio yr rhain yn eitha confusing, felly mae hwn yn briliant. Mae cneu'n fwnci ddim yn endospermic. Mae'r amylase yn treulio yr starch i mewn i maltose. Newch chi weld yn aml, mae'r amylase yn treulio'r starch mewn i glucose, ond actually fan hyn, maltose oedd yn weisiau. Dadalfennu y proteinau ffurfio asidau amino. Mae'r deunyddiau yma'n symud i'r cynreiddyn a'r cyn-eginyn, ac maen nhw'n cael eu defnyddio ar gyfer mitosis neu tyfiant. Ac yn olaf, yr eginiad haidd. Endospermic, ac mae hwn yn hawdd i'w cymysgu fyny, oherwydd mae'r endosperm, mae pethau chydig bach yn wahanol. Beth sydd yn digwydd fan hyn ydy, mae'r starch a'r proteinau yn yr endosperm. Mae'r embryo ei hun yn cynhyrchu acid gibberellin. Gibberellic neu gibberellin. Mae hwn sydd yn symud i'r haenalwron. So gen i'n haenalwron yn fan hyn. Da chi'n gweld yr haenalwron ydy'r un sydd o gwmpas y tu allan. Mae'r haenalwron wedyn yn achosi i ensymau ddadalfennu proteinau. Mae'r proteinau wedyn yn ffurfio asidau amino, nhw sy'n symud i mewn i'r endosperm i synthesisio ensymau fel amylase sydd yn treulio ein starch ni, a hwnna sydd yn cael ei defnyddio. So mae hwn, fel ni'n deud, mewn gwestiwn perffaith. Ar y diwedd fan hyn, mae gennau rhestr o gwestiynau, so gewch chi wneud defnydd o hwn yn amser chi'ch hunain. Os da chi eisiau cwestiwn ar blodyn, cerwch chi cwestiwn 2017. Eginiad gibberellin, unwaith eto, cwestiwn 5, ond deud fan hyn. Yr eginiad y monocot, deicot, fel hwnna di'r un dwi'n defnyddio. Peillio a gwaith arbrofol 2019. 2023 dyrannu blodau, ac gwahanol fathau o baill, cwestiwn ar hwnna yn fanna. OK, dyna fo. So gobeithio bod hynna wedi bod yn o fydd I chi. Gemma, ys yna unrhyw bethau da chi eisiau ddeud, neu dyn ni gorffen? Na, fi jyst yn edrych os oes unrhyw cwestiynau, a na, does dim byd yn ymddangos, felly na, dim byd wrtho fi. Diolch yn fawr iawn I chi. Diolch yn fawr iawn. OK, hwyl. Tara. A pob lwc I chi.